ko. Nanunutan ko laso gobyerno, tansay arom ya totoo. Taayan arap niya COVID tatakol suman reklamo. Taang to ay amin na inan, takulang laso pundora. Akis, akis laso totoo. Akis, akis ang dapoy ayuda. Akis, akisan niya sa nagaw. Akis, akis ang sakit so pagaw. Taang dapula so ayuda. Taan to ay naupot lang. Talusan tango ko yung labas so pasensya. Akis, akis, akis na so totoo. Akis, akis ang dapoy ayuda. Akis, akisan niya sa nagaw. Akis, akis ang sakit so pagaw. Taang napula so ayuda. Taan to ay naupot lang. Talusan tango ko yung laban so pasensya. Nanunutan kalaya, so ayay nagagawa. No siyak labat so walay kwarta, ay abayag timulungak na. Tanto uy gapumot so kwatak, tanto uy alak down mo't kalipatan. O pa'y walay kwarta, ay si kayo'y untulong la. Akis, akis ang so totoo. Akis, akis ang dapoy ayuda. Akis, akis ang niya sa nagaw. Akis, akis ang sakit so pagaw. Taang dapula so ayuda. Taan to ay naupot lang. Talusan tanto ko yung laban so pasensya. Akis, akis, akis na so totoo. Akis, akis ang dapoy ayuda. Akis, akis ang niya sa nagaw. Akis, akis ang sakit so pagaw. Taang dapula so ayuda. Taan to ay naupot lang. Talusan tanto ko yung laban so pasensya. Talusan tanto ko yung laban so pasensya. Talusan tanto ko yung laban so pasensya. Talusan tanto ko yung laban so pasensya.